Fàilte dhuibh air ais gu Dè Chanas Sibhse. Seo an ceathramh video ann an sreath ghoirid le faclan agus abairtean mun t-sìde bhon dualchainnt agam fhìn an Uibhist a Tuath. A-nochd tha mi a' toirt sùil air sìde nas ciùine agus na comharran a th' againn airson deagh shìde. Tòisichidh mi le rann sìde air am bi sibh uile gu math eòlach sa Bheurla, ach an cuala sibh an tionndadh Gàidhlig riamh? Ruadh shuas an àm cadail, dh'èireadh Fionn moch sa mhadainn. Ruadh shuas moch sa mhadainn, dhèanadh Fionn an ath chadal. Ruadh, sin an dath dearg. Bidh ruadh nad mhusan cuideachd. Mar sin tha ruadh no dath dearg san adhar air an oidhche na chomharra air deagh shìde. Sin a bheireadh air Fionn èirigh tràth sa mhadainn. Ach tha adhar dearg sa mhadainn na chomharra air droch shìde, is sin a bhiodh ga fhàgail às an leabaidh. Tha grunn chomharran sìde eile againn airson deagh shìde cuideachd. Nan crochadh tu do churrac air a' ghealaich, a rèir a cumadh, 's e comharra a tha seo gu bheil deagh shìde a' tighinn. Canaidh cuid nan crochadh tu do chòta oirre. Cuideachd, gealach ùr 's latha brèagha ann. Ma tha droch shìde ann an-diugh, ach gum bi gealach ùr a' tighinn a-màireach, 's gun èirich thu an ath latha 's i brèagha, tha e air a ràdh gum bi deagh shìde ann son buile. Crodh a' falbh astar bhon taigh no suas dhan bheinn gu h-anmoch. Uaireannan cha tilleadh iad, gu h-àraid ma bha laoigh còmhla riutha. Tha seo na chomharra air deagh shìde cuideachd. Ceann dearg. Pìos dhen bhogha-frois air fhaicinn san adhar nas anmoiche feasgar. Bidh e fo na sgòthan. Chan fhaic thu ach pàirt dheth agus 's e dath dearg as motha a chì thu. Tha seo na chomharra gu bheil deagh shìde a' tighinn cuideachd. Nuair a thig sìde mhath, tha i daonnan ciùin, 's le sìde mar seo, chì sinn driùchd no dealt sa mhadainn no air an oidhche. Canaidh cuid gur e driùchd a bhios ann sa mhadainn agus dealt air an oidhche. Nuair a bhios deagh shìde againn agus i cho ciùin, bidh i brèagha tron latha ach fàsaidh i fuar air an fheasgar. Fionnar. Cleachdaidh sinn seo nuair a tha i a' fàs nas fhuaire. Canaidh sinn fionnradh an fheasgair. Bidh diofar fhuaimean ri chluinntinn nuair a bhios an t-sìde brèagha 's na h-oidhcheannan ciùin. Rònaich na Samhna. Bidh seo ann san t-Samhain. Bidh an oidhche cianail ciùin 's cluinnear bùireadh na fèidh, na h-ealachan agus fiù 's rònaich na mara. Cluinnidh tu rònaich na mara air oidhche chiùin as t-samhradh cuideachd, agus ceilearadh nan eun is caoraich is uain a' mèalaich ann an ciaradh an fheasgair agus tràth sa mhadainn. 'S fìor thoil le caoraich sìde bhlàth. Mar a tha an seanfhacal ag ràdh, miann bò broin, miann caora teas, miann gobhair gaoth, dìreadh an aodann chreig. 'S toil leinn uile rudan eadar-dhealaichte, tha sin cinnteach. Bidh sinn a' cleachdadh an fhacail broin airson uisge mìn gu sònraichte san Iuchar, agus an abairt miann bò broin. Gu dearbh, ma tha deagh shìde blàth is tiormachd leantainneach, mas gu bheil an deagh shìde, bidh cridearan daonnan am miann fras no meall tighinn 's an talamh feumach air 's e air fàs cho tioram. Bruain. Bidh sinn tric a' cleachdadh an fhacail seo nuair a bhios i blàth ach tais. Canaidh sinn, tha i bruaineach an-diugh. Bidh sinn cuideachd a' cleachdadh an fhacail murtaidh airson seo. 'S mu dheireadh, nuair a bhios a' ghrian a' deàrrsadh 's frasan na meallan uisge ann cuideachd, gu tric chì sinn bogha-frois san adhar. Agus nuair a chì cuid de mhuinntir Uibhist a Tuath bogha-frois san adhar, canaidh iad gu bheil na sìthichean a' fuine. Bha seo air a ràdh bho chionn fhada, 's tha e air tighinn a-nuas tro na ginealaich. Chaidh seo a ràdh riumsa nuair a bha mi gu math òg, 's chan fhaic mi bogha-frois san adhar gun a bhith a' smaoineachadh, saoil dè tha na sìthichean a' fuine an-diugh. Sin agaibh ma-thà cuid de na faclan, na h-abairtean agus na comharran sìde a th' againne airson deagh shìde no sìde nas ciùine. Ach dè chanas sibhse? Bhiodh e uabhasach fhèin math cluinntinn mar sin a thug sibh teachdaireachd bhon video seo. Bidh mise air ais an-àirde 's mi a' toirt sùil air ais air cuid de na rannan agus na comharran sìde a tha mi air a chruinneachadh thar na seachdain. Chun an uair sin, beannachd leibh.